Bon après-midi à tous, bienvenue sur Libération Maurice en ce jeudi. Nou pe propoz ou enn emision zordi, enn deba lor lasitiasion politik, me sirtou lor lasitiasion au sein de lopozision limem. Eski linion de lopozision, eski sa li posib, kan nou trouv tou sa kantite blok ki ena dan lopozision la? Zordi dayer finn ena laformasion d'enn nouvo parti politik, se enn tipe bann disidan du PMSD ki'nn form enn parti ki apel Nouvo Demokrat, avek an tet dafis, nou kapav dir li, Khushal Lobine, Véronique Leu-Govind, Richard Duval, e osi dot manm kom Varen Andy, entre autres. Donk, ena preske enn vintenn de demision dan PMSD ces derniers jours, depi ki le PMSD inn deside li pa pou fer parti de lalians de lopozision. Donk, nou kapav koz enn inplozion du PMSD. Pourquoi pas, si listwar se repete, kouma nou pou rapel avek le PMSD, avek laformasion dan letan du PMXD limem. Zordi, pou debat de tou sa, e à qui aussi cela profite, sa sitiasion la, eski cela ne profite pas finalement au parti au pouvoir, c'est-à-dire le gouvernement MSM? Zordi, pou debat de tou sa bann pwin la, nou ena de invite, Rama Valayden, ki à ma gauche, de L'Union Maurice. Rama Valayden, bienvenue sur Libération Maurice. Mersi, avek gran plezir ki mo prezan. E nou ena osi Ashok Subron, enn de bann portparol de Rezistans ek Alternativ. Ashok Subron, c'est un plaisir de vous avoir. Mersi, Mervyn. Mersi tou dimoun ki pe ekoute. Donk, toudabor, mo demann mes deux invités enn mo lor laformasion, enn nouvel formasion politik sur l'échiquier, Nouvo Demokrat, Rama Valayden. Wi, mo pa kontan fer kritik lor non. Me Nouvo Demokrat vedir fer vinn demokrat. Wi. Donk, kan lademokrasi pe ameliore, aprofondi, nou kontan. Me nou, ankor boner, nou pa kone ki zot ideolozi, anfet. Nou pa kone ki bann fondamantal de Nouvo Demokrat. Nou pa kone osi, par exanp, lor lanvironnman, ki zot pozision, lor plizier tem. Pou lemoman la, seki mo'nn tande, mo'nn sey ekoute, se ki zot pou inspir zot de Sir Gaëtan Duval. E lor ki zafer de Sir Gaëtan Duval zot pou inspir zot, sa osi enn lot issue ki inportan. Me zot fek demare, enn kikenn ki for politik o nivo zot front bench, politikman, mo pa pe koz lezot zafer, lelektora, ouswa kwa ke se swa, se Varen Andy, ki ena enn pase militan, li pou plis kapav analiz lesoz politikman, wi, ki lezot. San ki mo kritik zot, me bann dimoun la mo konn zot dan sa sans la. Me swet zot ki zot rezwagn vreman, vinn dan sa nouvo, dan le konba pou lavansman de la planet ble, le konba pou lavansman de la Repiblik, lor bann tem, konba kont lapovrete, konba kont ladrog, lakoripsion, konba kont lakriminalite, kouma nou dir mafia, e konba pou enn sistem amelior sitiasion travayer e tou bann dimoun dan nou pei. Wi. E ou, Ashok Subron, kouma ou trouv sa formasion d'enn nouvo parti politik ki apel Nouvo Demokrat la, ki, kouma mo'nn dir li dan lintrodiksion, se bann disidan du PMSD, anfet. E kan nou get li, kan nou get vitrinn la, li paret ki sa nouvo parti la ena plis manm, finalman, ki le PMSD limem. Donk, ena, nou kapav dir enn debandad de bann manm du PMSD. Bon, se pa premie sekous ki PMSD inn sibir. Wi. Ok, PMSD. E dayer, tou bann parti tradisionel inn sibir diferan sekous, me PMSD, li enn parti istorik, e li inn sibir plizier sekous. Wi. Dayer, enn moman, ti ena PMXD, ti ena Parti Morisien, Maurice Hallette. UDM, enn premie tan. Enn moman, ti ena UDM ki ti kit PMSD zis apre lindepandans. E alor, me sa split la, li vinn otour partaz tiket. Wi. Ok, se sa ki le fakter detonater de... Dimwin, se seki zot dir pou zistifie zot depar, parski yer nou tann Navin Ramgoolam koze, li pe dir depi enn mwa, PMSD, anfin, bann higher quarters du PMSD pe negosie avek MSM, limem kone kot bann reynion inn fer, kan inn fer, tousala. Ya, alor, li ena enn nouvo eleman ki azout ladan, setadir tiket avek bann lezot permitasion dalians ki posibleman, bien potansielman, PMSD ti involve. Bon, finn ena enn kasir, zot inn anonse zordi ki zot pou dan miting 1er Me, ki Lalians Parti Travayis ek MMM pe organize a Port-Louis. Wi. E mo'nn konpran ki zot pou form parti dan Lalians Parti Travayis, Wi, zot inn dir, wi. PMSD. Alor, pardon, Lalians Parti Travayis MMM, aster la. Bon, kouma Rama, mwa osi, mo ena plizier kamarad ki dan sa mouvman la, sa nouvo mouvman la, ena dimoun ki mo kone, kouma Barenn, bann kamarad komin. E aster, mo'nn tann zot taler la, ti pa mal lor radio. E alor, zot pe, kouma dir, dir zot ena enn serten nomb bann valer, me dan 48 er, nou pa kapav ziz zot bann valer, nou pa kapav ziz zot program, me tou seki nou kone, se son lefe. Wi. Ok, setadir enn kasir ki'nn deroule dan PMSD. A lorizinn, ti enn kestion tiket, seki ti paret dan lapres. Ek dezieman, ena ki lalians ki bizin fer dan sa kontex eleksion zeneral la. Sa ki nou kone ziska ler. E nou pou konn enpe plis dan le zour a venir. Wi. Me seki nou kone, se ki zot dan miting Port-Louis. Sa nou kone. Savedir zot swazir zot kan pou le 1er Me, tout o mwin. Wi, wi, wi. Donk, vi ki laktialite politik, li demisione par seki inn arive o sein de Lalians de lopozision ek bann nouvo informasion ki finn devwale yer par Navin Ramgoolam, mo pou demann ou, Rama Valayden, eski ou sirpri par lezaksion oubien desizion ki Xavier Duval inn pran, ki paret-il motive osi par omwin enn de so bann garson? Wi, me finn ena boukou de soz inn pase, hein. An desam, mo zwenn enn kamarad observater politik, ki nou ti pe zwenn, Linion pe zwenn bann observater pou gete ki kritik. E mo dir zot, sa lalians la pa pou tini. E lor bann baz informasion ki mo ti deza ena. E de lot kote, nou kone ki MSM ti pe kontigne e fer so travay money politics. E larzan inn sirkile, propozision inn fer, inn koze mem o nivo bann linstans politik, sa enpe degoutan, koz larzan ki pou gagne, si nou gagn sa larzan, nou kapav fer sa. Mo dir, li pa kapav tini lor bann valer. Sa bann zafer la inn koze dan bann instans politik. Inn koze dan bann instans, ou kone ki kan MR ti form parti, enn moman, ti rod fer enn gran parti sosial-demokrat. Wi. Explike nou bien. Li met apre, met boukou delo dan seki mo panse la. Li met rod fer li, me sa lepok la, mo ena kamarad inn res avek PMSD. Ti PMSD, PMSD, MR, PMSD, pou fer enn gran parti. Bon, ti ede pou amenn reinifikasyon, tou sa dimoun la. Me mo ankor ena dimoun ki trouv, mo dir, mo ena dimoun, mo ena kamarad ki dan PMSD. Ki dan zot, la zot raport mwa seki pe deroule. Zot dir mwa, li pa korek ditou ki pe deroule, vwala. E mo dir bann kamarad dan Linion Moris, zot tou temwin, ki mo dir zot pe al ver enn gro problem o nivo Linion Moris. E sel fason, se ki gard sa, tini, res dan sa lalians la, me selman kan li vinn enpe prizonie, difisil pou fer bann zafer. Li kapav vre, li kapav fos, li kapav pa sa lanpler ki nou pe dir li la, me kan li vinn koumsa, li vinn malang. E donk, mo espere ki sa dekante o pli vit. E mintnan, nou ekout repons Xavier. Navin Ramgoolam, li dir sertenn soz. Mo fek dir ou seki nou tann sertenn soz. Espere Xavier, sirtou mintnan, vinn donn nou enn explikasion ki baze lor rasionel, baze lor fe. Eski sa vre, eski li fos, ki'nn arive? Me de tout fason, lavenir, an term de seki pou arive lor lesikie politik, parski li paret pe probab ki PMSD, par exanp, li pou al tousel eleksion, oubien li pou al avek enn parti extra-parlimanter de lopozision, sa nou pa kone. Sipa li pou fer enn alians, me li paret, kouma Paul Bérenger ou Navin Ramgoolam inn dir, bann traktasion finn ena, ek pou zot, li pou al definitivman avek MSM. Me seki mo pe anvi demann ou, Ashok Subron, kouma Xavier Duval limem, li'nn fer souligne, li'nn poz 135 PMQ. Li'nn zistifie so depar di gouvernman MSM an 2016, lor labaz de la Prosecution Commission ki li'nn dir koumsa, li inakseptab, li antikonstitisionel, antidemokratik, zot inn pozisionn zot kom bann solda de la demokrasi an prenan set desizion de kite a set epok la. Me zordi, lor enn kestion tiket, ou kapav, kouma dir, fer mars aryer lor sa bann prinsip la, eski li konpreansib? Ou kone, le sistem ki nou ena zordi, so sistem politik, so sistem elektoral, fer ki, e sirtou dan Moris, hein, setadir nou ena enn sistem elektoral ki pous ver la, kouma dir, la bipolarizasion. Ok? Wi. E dan Moris, sa sistem la inn fer ki, a enn moman done, sirtou apartir, nou kapav dir, 83 a monte, kot bann lalians inn de mwins an mwins fer lor baz bann lide politik, wi, lor baz bann proze politik, lor baz bann program. Inn ena, me pli letan inn ale, pli sa inn raptise. Ok? Alor lerla, kouma dir, kan ou dan lopozision, li zis ki ou pe fer enn fonksion kouma enn lot. Ok? Alor, enn travay sa, li dan lopozision, ou fer li. Wi. Right? Parski ou bizin fer li kan ou dan lopozision, avek bann, lerla, avek enn fasilite absoliman, kouma dir, inimazinab. Wi. Ou gagn enn lider lopozision ki kapav bien vit retrouv li lor ban sa gouvernman ki li'nn kritike. Wi. E sa, so rezon, se kouma mo dir ou, se sa labsans depi, nou kapav dir, se 30 an, 40 an, de bann proze, dide politik, de zideolozi politik ki sipoze prevalwar. E bann lalians ki nou'nn gagne, se bann lalians de sirkonstans. Bann lalians konzonktirel, zis pou gagn enn eleksion. Wi. E zordi mo kamarad ek isi, dime mo kamarad ek laba, apre dime mo kamarad ek enn lot, oubien sa, apre, lot semenn, mo vinn lennmi isi e laba. Wi. Ok? E sa, se enn zafer ki malerezman inn predomine sa bann. Wi. Li vinn normal dan politik, wi. Ya, e se pou sa ki Rezistans ek Alternativ, nou privilezie, right, nou lapros dan sa eleksion zeneral, nou ti fer li avan, kot nou le ki bann diskision fer lor program. Wi. Nou le ki bann diskision fer lor enn proze. Mo pou donn ou enn lexanp. Get aster la, ou premie kestion, sete ki ena enn proliferasion bann diferan formasion. Wi. Li pa neseserman move pou enn sosiete ki ena diferan formasion politik. Me nou ena enn sistem politik ek elektoral ki anpes expresion sa pliralite dan bann formasion politik, parski nou ena enn sistem elektoral ki baze first, seki nou apel first oubien three past the post, ok, e ki li pa permet, par exanp, bann sansibilite. Boukou, boukou pei dan lemond inn fini sanz sistem elektoral pou ki ena reprezantasion bann diferan sansibilite politik atraver proporsionel. Ok? Alor, la, nou pe asiste zordi dan Moris a enn moman ase partikilie, kot nou ena enn seri lorganizasion politik, dopozision prinsipalman aster la, kot le sistem elektoral pa pou permet lexpresion. Parski si ou ti ena enn sistem elektoral kot ena enn proporsionel, be ou ti pou kapav trouv, kouma dir, petet de, trwa depite Rezistans ek Alternativ, ou ti pou trouv Rama ek bann kamarad dan Linion Moris, ou ti pou trouv bann dimoun ekolozis, ou ti pou trouv bann sindikalis ki reprezant enn diversite ki ti pou siez dan Lasanble Nasional la. Li pa normal, efektivman. Wi, alor, ena sa kantite vot la, alor, proporsionelman, ou merit. Exak. Se pou sa ki Rezistans, bon, donn nou enn lexanp, nou'nn fer sa eleksion la vinn enn eleksion kot pou diskit sanzman sistem la limem. Wi. Konpran la? Parski nou kone ki pou ena ankor sa bann diferan formasion e nou bizin enn sistem politik kot sa diferan formasion politik la kapav retrouv li atraver enn doz de proporsionel. Wi, wi. Alor, la, enn lexanp ki nou ti anvi diskite, se pou sa ki nou diskit avek tou bann parti politik dopozision parlimanter. Nou ena reynion avek Linion Moris, mo krwar se parti ki nou fer plis reynion. Wi. Ah bon? Nou bien kontan, ok. E sa ve dir seki nou trouve semenn dernier la, se te pa premie reynion. Non, se te pa, ena plizier, ena plizier. E ki mo pe rod dir ou, se ki domaz ek sa kasier ki'nn deroule la. Kone si ou regret sa kasier la, ou? Me nou pe anvi inifie tou lafors lopozision. Me si natirelman lopozision, pou enn program. Aster si lopozision inn emiete, be, li fer zwe di parti o pouvwar. Be, li enn zafer objektif, sa. Right? Me seki tris ladan, seki si PMSD, Xavier Duval vinn dir nou, be get sa, li, li pa dakor avek pozision ki Parti Travayis oubien MMM inn pran pou enn koze lor, dizon, Prosecution Commission. Pou enn koze. Me lepep Moris konpran, an, diverzans la inn leve lor Prosecution Commission. Mo pe pran sa kouma enn lexanp, hein. Oubien ki diverzans la inn leve, eski bizin eliminn diskriminasion ant travayer sekter prive ek travayer sekter piblik, ki zot tou bizin travay, par exanp, semenn 40 er. Me la, dimoun kapav dir, an, Xavier petet ena rezon lor sannla la, bannla ena tor lor lot la la. Alor, ladiverzans, li pa'nn fer lor enn baz lide politik. Li pa'nn fer lor enn baz propozision politik. Ok? E se sa ki pe fer ki dimoun pe gagn enpe degou, right, ek manier ki sa bann zafer la inn deroule. E nou bizin remet lide lor latab. Politik ve dir enn vizion. Mo'nn fek donn ou enn lexanp, lor sa ki ou'nn dir la mem, ki manier sistem politik la inn bloke. Hein, apre 56 an lindepandans, ek sa konstitision, ek sa sistem politik bipoler, sistem reprezantasion ki nou ena. Sistem politik tel ki li ete, li favoriz zis sertenn formasion politik. Non, li favoriz, fami, wi, osi. Tousala ena, me li favoriz enn, li fer li vinn kouma enn match foutbol. Me politik pa enn match foutbol ant de kan. Ok? Boukou pei lemond, si ou get Lalmagn, si ou get mem an Frans, si ou get plizier pei o mond, zot inn sorti depi sa sistem, kouma dir, parlmanter britanik ki ti erite la, inn bouz ver enn sistem proporsionel. Ok? Moris inn ena bann deba dan lepok lindepandans, lor proporsionel, li ti vinn enn size ase sansib, bizin dir, dan prosesis lindepandans, lakoz li ti itilize par ladrwat, ki ti kont lindepandans alepok. Alor, ti ena enn retisans kont proporsionel, ek ti pe per alepok ki le proporsionel vinn, kouma dir, proporsionel, olie lide politik, li vinn bann lide kominal. Alor, ti ena enn rezistans istorik, nou kapav dir. E mo krwar ki letan, boukou dimoun inn trouve ki nou pei la inn evolie, nou ena boukou plis matirite aster la pou pran enn sistem pli rasionel. Kot, get sa, ou dakor avek politik ekososialis Rezistans, me ou vot pou enn lide ekososialis, pou sa lavwa la reprezante dan Lasanble Nasional. E imazinn ou, si ti ena enn depite, mo donn enn lexanp, si ti ena enn depite kouma Kougan, si ti ena enn depite kouma David Sauvage, si ti ena enn depite mem kouma Rama dan Lasanble Nasional. Korek, mo asim li, me nou ena boukou Si ti ena proporsionel, si ti ena proporsionel, nou ti pou ena enn lavwa laba. Alor, se pou sa ki mo pe remet. Ou konn bann pei kouma Denmark, tousala, ena koumsa, non? Ena bann parti ki ena bann prinsip ekolozik dan zot. Ena bann Red Green dan Denmark, ena Red Green Alliance, ki dan Lasanble Nasional, ki nou bann kamarad. Dan Lalmagn, ena bann dimoun dan Die Linke, dan lagos alman, ena bann Green, ki dan lagos de Green dan Lalmagn, ki dan Lasanble Nasional, ena an Frans mem, ou ena La France Insoumise, ki dan bann fami politik, ki dan lekel Rezistans inkarn li, retrouv limem, ki dan Lasanble Nasional. Me Moris, non. Moris, se sa le problem ki'nn arive, se sistem elektoral la inn pous bann parti politik fer bann lalians de sirkonstans, bann lalians kont natir, right, pou lor pouvwar, e se seki inn antrenn boukou, boukou kasir apre. Lalians post-elektoral, tou, wi. Wi, me post-elektoral, si ena enn proporsionel, dan bann pei kot ena enn proporsionel, ou ena bann lalians post-elektoral. Be lerla get sa. Si Rezistans inn reprezant 10 poursan dan eleksion la, be nou, enn lalians post-elektoral pou reflet sa 10 poursan la, oubien sa 15 poursan la, dan enn lalians. Alor, mo krwar ki li esansiel ki, ek sa kriz ki pe gagne la, premie kiksoz, nou bizin reflesi lor sistem politik. Parski tou sa bann protagonis ki pe diskit tiket, inn lager, inn blese, inn gagn, kouma dir, bann mezamour, right? Wi, ek ti bizin bann sousi ki, kouma dir, bann mwenn sousi ki ti bizin ena dan konzonktir aktiel, non? Sirtou kan nou trouve, bon, mo'nn tann Rama Valayden koz linion sakre. Ou'nn site sa bann mo la. Ou pe dir bizin ena linite lopozision. Me kifer lor enn kestion de tike, sa elan la bizin brize, nou pa konpran. Parski dezane e dezane e dezane, se ki manier, ki Kisannla pou vinn Premie Minis, kisannla pou vinn prezidan, kisannla pou lor front bench, kisannla, konbien tiket pou gagne, vis-prezidan, kisannla pou Attorney General, kisannla pou al dan lanbasad, sa ki pe diskite. Lor nom minis, mo tande, ek bann demann ki pe fer, se bizin de anbasad inportan. Be, kan mo tann sa bann zafer la, mo poz mwa lakestion, be, eski vremem ou pe dir ki se lepei dabor pou ou, oubien ou lintere, lintere ou bann dimoun, e kot ou kapav plas ou bann dimoun apre eleksion? Parski kan mo tann sa bann demann la, ek ou pe dir koumsa, lintere dipei pas avan, bizin aret avek lesistem ki pouri aktielman, be kan nou tann bann demann koumsa ki pe sorti, ki, bon, pena okenn rezon pou ki nou dout le propo ki finn dir yer par Navin Ramgoolam dan sa konferans de pres la, be kan ou tann sa bann demann la, eski ou pa poz ou bann kestion lor vre motivasion de sertin personn? Seki, mo pa le, kouma dir, al pil lor lopozision, me Ashok ena full rezon pou dir ki, ke se swa, pe inport so kouler, mo pa le, mo met li, Arvind, Xavier, lot, ofe li build up lotour samem. Pena nanye, pena personn vinn dir nou gete. Nou ena enn stratezi, enn gro problem, diferans de stratezi pe leve de pli an pli pou nou fer konba kont lafrod e lakoripsion. La osi ki limem, an limem, li preske, mo pa dir li pa so rezon, kouma sistem la amenn sa. Wi, enn sintom. Me donk, mem si lor la, mo ti kapav dir, dakor la, li ankor bon. Me pena li, ouswa lor, parski ena kriminalite pe ogmante, parski kouma dimoun dimande apre sak krim, pou ena penn de mor, sa de la pe anvi penn de mor, Xavier pe dir non, PMSD inn touzour kont lapenn de mor, lor sa zot konstan, e donk nou pa pou dakor lor la, si pa li pa dan pouvwar. Me pena tou sa la. Me zot tou, mo donn ou enn lexanp. Mo ti mari kontan kan Parti Travayis ti dir avek sa lalians la, zot ti dir zot fer letour Moris pou ekout dimoun lor program. Wi, zot ti dir. Zot ti kontan, mo ti kontan, dayer nou ti koz sa. Lontan nou pe zwenn nou, hein, selman nou pa'nn rann piblik. Bon, avan le 1er me lane dernier, nou pe zwenn. Ti mari kontan, si bann la fer letour lor enn program ki nou pe fer a lekout di pep, pe ekout dimoun so mizer, pe sey konpran sistem la, pou sanz sistem la. E dayer, seki nou dir, seki to'nn dir osi dan to dernie interview, seki Ashok inn dir, inn dir, kouma dir, nou pe tout an prenan sistem la, kouma li fonksione, tout an prenan, pran an konsiderasion kouma ena enn kilt de personalite, nou ti pe dir si Bérenger ek Ramgoolam kapav tom enn laranzman pou fer sa mem sanzman la, tan mie. Me pa sa ki'nn diskite ditou. Program la pa mem tande ditou. Personn pena program. Bon, yer, enn fwa de plis, lor la, nou tann Paul Bérenger dir koumsa, nou konn laverite, le program. Li dir komite program, se Xavier Duval ki ti pe prezide, ek li pe dir mo donn ou enn lexanp aster. Gran zafer, eski mo fer enn, pa enn konfesion, me mo dir enn zafer ki'nn deroule pou konpran. Nou ti koz, ler MR rant dan, ansam avek Navin Ramgoolam, ki apre mwa mo perdi a Rose Hill, mo vinn Attorney General. Ou kone ki, 2005. Wi. Ou kone ki gran zafer ki'nn fer nou raprose? Demokratizasion de lekonomi. Wi. Mo amenn sa dan biro politik MR, mo dir bann kamarad, si lor la nou reysi fer enn kiksoz, si se ne dan lindistri touristik, ankor lide bien, pa gran sware revolisioner, nanye la. Si reysi fer sa, mo mari kontan, nou bizin mari kontan, donn koudme lor la. Me apre, pa'nn diskit sa ditou. Wi. Nou'nn fer l. Se pou sa, apre, mo'nn vinn tre, tre, kouma dir, mo'nn pran enn rekil, mo'nn pran distans avek zot tou. E parski vremem pena lanvi pou fer sa, pena motivasion pou fer sa. Lor lanvironnman, e ler Ashok, ler Rezistans ek Alternativ inn dir pou fer sa sanzman, propozision de sanzman konstitisionel e tranzision, nou premie inn dir nou prezan nou. Nou premie dir nou osi fer enn travay an amon pou ki nou pa vinn, kouma dir, san partisipasion. Ekoute, nou'nn fer bann travay an term propozision. Nou'nn donn bann kamarad nou propozision. E la, kot nou'nn trouve ki nou ti espere ki apre sa sinpoziom, apel li mo seki pou apele, apre sinpoziom ki ti fer par bann kamarad Rezistans ek Alternativ, ti pou ena enn program an limem. E lerla nou tou ti kapav dir koumsa, nou pa dakor lor tou nou. Me mem si ou anvi, Paul, Ramgoolam, nou pran sa kom sime, nou ale de lavan. Nou dir korek. Me manti, mo fer ou enn lot konfesion. Be, ti arive enn program, pou rapel la, ler ti ena manifestasion post Wakashio, zwenn avan Port Louis. Wi, wi. Mo'nn dan enn reynion ansam avek kamarad, nou zwenn kot Bruno dan le nor, wi, ena kamarad Dave Sunnasy, ena kamarad Ivor, ena kamarad, ti ena osi lezot bann kamarad ki ti prezan. Bann la dir mwa, to pe so, bann la pou signe. Pou ena enn lakor pou signe tou. Zot ti sign enn lakor? Non, ekoute la, pankor signe la. Wi. Zot dir mwa enn lakor pou signe tou la. Mo pe dir bann kamarad, si zot krwar sa, be mo koumans krwar dan Bonom Nwel. Wi, ou pa krwar. Me mo kone kouma inn fer. Se lavantaz mo'nn konn kouma program la fer. Si ti ena enn lalians, avek tou respe, si ti ena enn lalians ki'nn fer lor enn program, ki fors enn gouvernman aksepte enn program, malgre pa, politikman, nou kapav dir enn om de drwat, Sir Gaëtan Duval. Wi. Me li met de tem lor pou Xavier rant dan gouvernman. Li met penn de mor, li fer Jugnauth rekile lor penn de mor, e li met nasionalite. Wi. Ti ena omwin enn zafer ki to trouve pe bouze. E nou konsian ki depi 1982, vremem, nepli ena okenn program. An 1983, program ki ti ena, ti ena enn liberalizasion, louvertir, fer lizinn, enn tip de program. Wi. Me pran 83 vinn mintnan, pena okenn program. Si ou get, ou sanz kouler zot manifes, mem zafer. Mem zafer. Se bann zafer ki regirzite. Wi. E seki inn arive an 1982, se sanzman dan konstitision pou lartik 1, e apre 57 pou sanzman ki finn arive dan konstitision, se an 1982 ki vini. Apre, bann sanzman an profonder nou lekonomi. Si ou pran top 100 konpani pei, dan mem lame, wi, ti sanzman. Wi. Nou enn de pei ki nou, kouma dir, enn pei apel El Salvador. Li osi ena 14 fami kontrol lekonomi la. Nou pa diferan de li, sof laba lamafia inn pli for, trafik de drog inn pli for, bann gang warfare inn pli for. Donk sa ki nou bizin reysi trouv enn formil, e mwa mo pou tou dimoun rezwenn, selman lor enn program. Lerla ou enn program, mo kone, tan program avanse, mo pa met mo ego. Si mo ti pou abord sa taler la, donk, petet nou fer enn ti tranzision, lerla nou ava revinn lor la taler la. Me ou dakor ki tou lopozision zwenn ou? Non, si fode dakor lor enn program selman. Lor enn program, me sa pa pou ena sa. Non, non, si li posib. Non, mo fek dir ou la, si pou ena li, mo bizin koumans krwar dan Bonom Nwel. Wi. Donk, mo viv ki pa pou ena li. Me selman seki mo ti a kontan donn koudme pou fer lavansman, e mo panse mwa lor, Ashok fek dir de zafer inportan ki nou rate net la, lor semenn 40 er. Me si nou reysi fer enn lekip ki zwe, kouma seki nou apel, kouma dir, zwe, savedir zwe afon, savedir donn nou tou, donn nou lenerzi afon. Al explik enn program nouvo, enn chart nouvo lor drwa travayer, enn chart nouvo lor sanzman konstitision, enn chart nouvo kot ou gagn bann dimoun ki pa fer travay par fonksion, ki pa vinn inikman bann dimoun ki vinn, kouma dir, lapolitik inn vinn enn fonksion pou zot. Nou reysi sanz sa. Si nou reysi fer Lasanble Nasional avek enn program vinn accountable, si nou reysi introdwir lalang kreol, e tou sa deba la, si nou reysi amenn sa lor dan enn gran konba, dan enn gran deba avan eleksion, e fer seki nou apel pedagozi lepep, be la, mo krwar nou pou fer enn gran plis an avan. Wi. Donk, sa zafer 40 er la, Ashok Soobron, ena boukou dimoun inn telefonn mwa se dernie semenn, pe dir mwa, zot patron inn koumans koz 45 er tan ar zot aster, swa 9 er tan fwa 5, swa 8 er tan fwa 5, leres 5 er tan la ou travay siziem zour. Zot pe dir ki bann dispozision lalwa dir sa, ou konfirm sa ou? Non, me mo krwar ena enn sertenn inexaktitid ladan. Samem mo pe anvi kone, parski pe met ler manze, pe tou, pe dir ler manze, li andeor ler travay normal. E mo krwar ki la ki mo'nn lev enn kestion proporsionel ek sanzman konstitision, li enn pwin inportan. E mo krwar ki la, lavey 1 me, se lakestion, be, ledrwa e le revandikasion de bann travayer, li bizin vinn lor latab. Ok? Alor, ziska ler, nou pa'nn tann boukou lorganizasion, hein, ki met bann revandikasion. Nou, dan Rezistans ek Alternativ, ansam avek nou bann alie dan sindika, dan bann diferan mouvman. Yer, par exanp, nou ena enn dernie konferans bann diferan sindika, ena plizier gro sindika, kot nou pe fer ki le 1 me, li vinn le zour de la mars pou enn bann revandikasion. Revandikasion de bann travayer. De bann travayer. E nou pe met bann revandikasion nouvo. Enn parmi bann revandikasion, se seki ou pe dir, se seki Rama inn dir, se lasemenn de 40 er. De kiksoz nou bizin kone. Premie, ki dan Moris, nou ena de rezim travay. Enn rezim, se rezim fonksion piblik ek bann linstans sekter piblik ki koste avek fonksion piblik, paraetatik, et cetera. ki travay lor semenn 40 er. E nou ena leres, apar trwa sekter, se res sekter prive. Wi. Lindistri sikriyer, transpor avek lepor, bann sekter kot GWF, General Workers Federation, kot mo ete, ki amenn enn konba dan lezane 70, ki'nn fer ki sa trwa sekter dan sekter prive, apel li prive, mem si cargo handling inn vini, zot, zot travay 40 er. Lerla, 420, 450, kont li koumsa, 450 travayer morisien, zot travay lor semenn 45 er. Wi. Zot semenn normal, se 45 er. Alor la, ena fwa dan kontra bann travayer, patron rekrit kikenn, li fer so 45 er, li fer li lor 5 zour, ena ki fer so 45 er lor 6 zour. Me sa 45 er tan la, mo demann ou sa, parski boukou dimoun inn demann mwa sa, hein. Li inkli ler manze, sa? Non, non, li pa inkli ler manze. Li pa inkli ler manze. Wi. Li pa inkli andeor. Ler manze, li sipoze andeor. Anfin, li ti kapav integre dan boukou pei. Inn fini sorti depi 40. Deziem kestion, mo ti anvi dir, enn bon kestion, tre zoli. Ki dan Moris, nou finn ena enn sistem esklavazis. Ok. Setadir, 200 bann lane nou listwar, dimoun ki'nn travay, inn donn preske totalite so letan a enn propriyeter. Wi. Esklav. Wi. Ok? Li dormi, leve pou misie la oubien pou madam la, oubien so plantasion. Wi. Right? Kan inn aboli sistem lesklavaz, inn ena enn period de 3 an, 4 an, ki apel bann zapranti. Aprantisaz, wi, wi. Lerla, dimoun inn vinn nepli enn esklav, li inn vinn enn salarie. Savedir li travay pou enn saler e li swazir so propriyeter, li swazir so lanplwayer. Me dan lefon, prinsip la inn res parey. Se sa. Non, le pwin ladan, se ki depi 1935 plis 4 an, kan dimoun, lalwa, premie lalwa travay ki'nn fer, li ti lor semenn 45 er. Alor, pwin ki mo pe fer avek ou, li pa normal ki okenn parti politik zordi, right? Dan bann mainstream, ok? Okenn bann gran lafors politik pa trouv li inportan pou ki nou eliminn le sistem la semenn de travay ki ti existe zis apre labolision lesklavaz, pou fer li vinn omwin 40 er pou tou dimoun. Wi. Right? E sa, li enn kestion tre, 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 tre kle. Kouma dan sertin pei, inn ariv semenn 33 edmi. Wi. 33 er tan, wi, wi. Ena sertin pei, inn ariv 35 er. Ok? Alor, ena bann problem striktirel koumsa. Pou lavey 1er me. Kone, Pravin, li pe vini, li pe dir, li pou, kouma dir, fann larzan la, li sipoze reaziste. Alor, nou, dan Rezistans ek Alternativ, nou, dan sindika, nou prodwir enn program travayer kot ena apepre 25 sa kalite proposal la. Nou donn nou bann kamarad dan Linion Moris enn kopi, yer oubien avantier, Raman telefone pou dir ki Linion Moris ader totalman a sa program travayer la. E sa, seki nou pe rode, e nou pe rod enn larz adezion. E sa ki nou anvi fer dan prosenn eleksion zeneral. Nou anvi ki sanz konstitision. Right? Gagn enn mazorite ki bizin. Eski enn rev oubien pa enn rev, me nou pou eseye ankor enn kou. You are not the only one, John Lennon. Wi. Nou va eseye ankor enn kou. Ok? Bon, se bann tip de deba ki pli interes nou, pli interes mwa. Me nou anvi ki Xavier Duval, nou anvi ki Callichurn, nou anvi ki Paul Bérenger, ki enn ansien sindikalis, vinn koz lor la. Alor, sa se bann kestion ki enn program travayer. Malerezman, nou trouve ki sa bann zafer la inn vinn mwins prioriter pou bann parti politik, parski la, kan nou get zot tou koze, zot dir sa 1er me la pou bien inportan, kifer, parski se enn batay de foul. Wi, lager de foul. 1er me la pou inportan pou zot pran pouvwar. Pre-elektoral, wi. Nou, nou pe dir 1er me la. Personn pa pe koz ki plan, ki program pou bann travayer, parski 1er me la, bizin inportan pou travayer, se bann travayer ki pou fer eleksion. Absoliman, absoliman. Alor, ena plizier lexanp koumsa, mo donn ou ankor de, trwa, hein, ki inportan. Donk, 40 er, se enn problem striktirel depi lepok lesklavaz vini. Right. Me get zordi, la, le 15 la, mo koumans fer enn emision lor sa size la. Me le 15 zanvie, de travayer ki mor. Wi. Avek siklonn ek inondasion. Avek bann, wi. Me lerla, me ki bann parti politik ena pou dir lor la? Ki zot pe propoze? Right? Eski zot pe propoz pou kontign parey, MSM pe dir pou kontign parey, oubien bann parti lopozision parlimanter, oubien extra-parlimanter, pe dir pou kontign parey, kan fonksioner, kan gouvernman deside fonksioner pou res lakaz, right? Lerla travayer sekter prive, bann gro misie dan Business Mauritius la ki pou desid sa, me le 1er me bizin vinn dir nou sa. Wi. Le 1er me, kan zot pe ale la, zot pe al fer kongre, bizin lev sa. Wi. Right? Eski lavi enn travayer ki form parti sa 450 000 travayer sekter prive la, li pa inportan? Wi. Li kler ki batay la pou enn parti gagne a selwi ou ninport ki parti ki pou kapav plis konvink ek sedwir lektora ki reprezant bann travayer. Me li pa zis enn kestion larzan, li enn kestion kalite lavi. Non, non, nou pe dir sedwir ek konvink, ou pa sedwir zis ar kas. Exact. Non, MSM pe rod fer sa, right? Alor, nou, nou pe propoze pou lopozision, right, ki nou al lor kalite de lavi de bann travayer. Kalite de lavi lor 40 er, lor semenn ki li travay, kalite de lavi pou ki manier li fer fas a bann sanzman klimatik ek inondasion, setadir eski bizin disaster leave, eski bizin ladiskriminasion, eski nou bizin, par exanp, nou ti koz sa avek Linion Moris lot fwa la, eski, par exanp, ou kone kan saler zordi, be saler, nou pa kapav mezir li zis an tanperatir ki meteo pe done. Wi. Parski se pa tanperatir ki nou gagne lor nou lapo kan ena limidite. Alor, nou pran lexanp de Kanada, par exanp, kot nou ena, bann la ena seki apel enn Hume Index, wi, be nou ti bizin aplik sa. Ki kan li ariv enn serten degre, be enn dimoun pa ki travay lor bor lamer, li pa pou kapav travay parski li gagn limidite. Enn kikenn ki travay lor gard dan Roche Bois, ena bann madam ki mo reprezant zot dan Roche Bois, wi, li pa kapav travay. Enn kikenn ki travay dan enn warehouse, ki pena ase ler, li pa pou kapav travay ek si ena limidite, si dan Jingfei laba. An tou ka, because fann kas, tousala, ou pa bizin zeni pou gouverne, ek ou net pran kas ki apartenir a fon piblik, ou net fane koumsa, ou pe dir ou pe fer boukou pou travayer, pou pansione, tousala, se an term kalite de lavi ki dimoun, wi, me li inportan sa fer fann kas la. Mo pa bizin nou gagn lokazion pou explik sa. Non, se pa difisil fer sa an mem tan, me ou fer li avek responsabilite, kouma ou fer li, se responsabilite, parski kas la, right? Kas. Pe donn plis kas a bann kapitalis, a bann gro palto, ki sa ti de trwa zafer ki pou al donn bann travayer. Ou kone, par exanp, pandan Covid, Covid, wi, ok? Inn pran kas lepep, nou tou nou kas la, ok? Wi, wi, wi. Inn donn tou bann konpagni, indistinkteman. Wi. Mwa, mo ti premie dimoun. Pou bann la donn labank. Mo ti ekrir enn lartik, mwa, mo ankor rapel, mo ti apel li Hold Up, wi, de larzan piblik, wi, pandan Covid, wi, kot, kouma apele, Padayachy. Wi. Nou ti dir enn hold up de Padayachy. Letan nou fer sa, ziska zot planifie. Non, letan nou dir sa, mo ti al dan reynion, Covid plin, Covid plin tank, met mask, tousala, dan reynion Kalitien antan ki sindikalis. Lerla, ti ena Boda avek Kalitien, ti laba, mo ankor rapel. Lerla, mo pe dir koumsa, be, ena enn problem ek sa larzan la. Wi. Right? Nou pa kapav pran larzan piblik koumsa, donn sa, eski pou rande? Wi. Bann la dir wi pou rande. Wi. Epi zordi, pa zis sa. Deziem, lerla nou ti dir, be, si ou pran larzan piblik, be lerla si met dimoun deor kapav. Lerla nou ti fer amenn enn amannman dan lalwa pou ki pa kapav met dimoun deor pandan lepok Covid. Covid, ok. Ok? Lor rande la, inn vini ek enn lalwa apre, inn dir koumsa, ok, seki kontribie enn larzan dan enn zafer ki zot ti apel Covid Fund, wi, right, si ou pey ladan, ou pa bizin ranbourse isi. Me dernie bidze, mwa, mo dir bann sif, komie inn ranbourse? Korek? Lor 24 miliar roupi ki inn debourse pandan Covid, ok, inn ranbours selman otour 2 miliar roupi, 2 miliar pwin kiksoz. Ok? Wi, wi. 21 miliar pa finn ranbourse par bann gro palto. E pa kone si pa pou ranbourse. Non, pa kone, fini kone. Pa pou ranbourse pou? Padayachy, Pravind Jugnauth, inn dir, korek sa. Paktol, tape. Seki inn dir dan dernie bidze. Non, zot inn dir pa neseser, oh, ok. Dan dernie bidze, li nwar lor blan dan dernie bidze. Savedir, inn pran 21 miliar. Ou kone konbien sa, 21 miliar? Li enorm sa. Inn dir korek sa. Right? Lerla kan pe pey konpansasion saler. Sorry, mo pran enn tigit letan. Non, non, korek, travay. Non, non, nou pran sa, akoz nou dan lavey 1er me. E kan pe dir aster la pou pey konpansasion. Wi. Nou tou, mwa osi, sindikalis, nou ale, nou tande, inn pey 1500 roupi, pe donn 2000, me se pa kan ou fer enn ti kalkil, ou trouve kan azout pou lane avan ek apre, anfet, ou pa'nn gagn gran soz la, parski inn retablir zis enn tigit ou pouvwar dasa, enn kikenn ki ti pe gagn, se pa 22 000 roupi, 23 000 roupi so saler depar, li'nn sou-konpanse, li'nn perdi an term kou lavi. Wi. Lerla, nou dir, be, ale, right, inn donn kas. Inn donn konpansasion bann travayer 1500 a 2000 roupi. Inn met saler minimal, sipoze 1650. 16 500. 16 500 par. Wi. Be kisannla ki pe pey sa? Travayer la mem. Dan negosiasion, lor nom plizier konfederasion sindikal, mo dir koumsa, nou ekrir dan nou papie, nou dir, get sa nou konpran, ena enn ti manz an alpouri, ena enn latelie bisiklet, parski li pou kapav pey sa kas la. Sa kas la, wi. Nou dir, be, get sa, fer enn derogasion, tou biznes ki anba, so turnover anba 25 milion roupi anielman, be sa, nou sibsidie li. Right? Parski li pa pou kapav peye. Letan nou dir sa, pa nanye. Enn semenn vini, enn semenn apre, kabine minis pran enn desizion, li dir turnover la pou sorti aniel, ki li pou peye la, li pou sorti 25 milion, li vinn 100 milion. Anplis de sa, tou sekter ki dan lindistri zone franche, savedir, kan nou pe dir zone franche, ki nou pe dir la? Nou pa pe dir sa bann ti latelie la, depi ena sa bann ti latelie la, aster. Nou pe koz enn bwat kouma Ciel. Ok? Ciel Textile. Wi. CMT, wi. Gouvernman deside ki konpansasion ki Ciel Textile peye pou bann travayer morisien, ki Ciel Textile pou konpansasion ki li peye pou bann travayer etranze, nou tou ki pe peye, larzan piblik ki pe pey sa. Enn semenn apre. La, ou kone ki'nn arive la? Aler ki mo pe koz ar ou, zot inn desid pou fer le sey vinn 500 milion. Savedir, si, apart zone franche la, hein, tou seki dan zone franche, sa, kado sa, pe donn kas. Kapav pe sibsidie apepre 60 poursan, kanmem plis, lapey bann travayer dan lindistri zone franche pou bann gro bwat zone franche. Ok? Ek lerla, pou bann lezot konpagni, ziska 500 milion turnover, zot inn met de trwa, nou fer inpe tapaz, zot inn met de trwa paramet lor profi, et cetera. Right? Me lakonpansasion salaryal ki'nn peye, ek le saler minimum, inn peye enn bon parti ladan, pe sorti avek larzan saler ki travayer, dimoun mizer, pansioner depanse lor so konsomasion. Korek? Avek lavi ser, right? Savedir nou'nn segn a blan lor lavi ser. Lerla inn pran sa kas la, sipoze pe donn nou, lerla pe pran li, pe avoy lot kote pou donn kapitalis, lerla pou donn nou. Ala ki nou pe trouve lavey 1er Me. Me nou anvi ki lopozision parlimanter ek bann lezot lafors lopozision koz sa kalite kiksoz la. Seki, si ou anvi rebondir lor seki mo'nn koz sa dan Kan Levie, kan nou pe koz sa drwa o lozman la. Nou, nou pe dir drwa o lozman, lozman desan, lozman ki al dan lozik lanvironnmantal, setadir ke se swa soler, a tou le nivo, bann meb pou donn dimoun, parski si ou pena enn lakaz desan, pa kapav ena dignite. Donk, nou'nn explik sa, kot pou gagn larzan, nou'nn explike ki'nn arive. Nou'nn explike osi ki pa'nn ena kestion parlimanter lor la. E la, nou pe koz zis, nou mete paliatif, avan paliatif, ramas enn. Mem zafer pei, savedir inn kontign nouri sertin dimoun, e la nou aret zis lor lefe Leta. Aster bann pre ki finn pran. Sa osi inn exanpte. Setadir ou ki pe al pran enn ti pre, personal loan pou ranz enn lakaz, ou vinn res lor lakaz, ou bizin, li vinn double, triple le norm ki ou pey lintere, alor ki bann gro, gro bwat ki nou pe koz 500 milion, inn pran larzan e zot clean par tou labank, tou le lane, ler ou gete, pe, kouma apel sa, zot fer, alor, zot erase sa bann dimoun la lor zot kont. E ou pou trouve, ena fwa, bad debts, e li vinn bad debts apre 2 an, 3 an, de plis de 15 poursan. Li pa kapav ti dimoun ki pe gagn sa. E la osi, pena nanye, pa poz kestion, pa fer nanye. Ou'nn get dernie rapor lodit, dernie rapor lodit pa koz sa. Dernie rapor lodit pa koz sa. Ou'nn gagn rapor PAC, Public Accounts Committee, pa koz sa. E se pou sa ki nou dir lor sa bann issue la, e ou kone kan Rezistans ek Alternativ, nou'nn koumans travay lor program, inn avoy nou program la. Nou pa'nn le sanz nanye. Kifer nou pa'nn le sanz nanye, sinon ankor enn fwa ou zwe lor virgil, ou zwe lor bann mo. Parski bann revandikasion, bann propozision ki ena lor sa program la, li deza kler. Pa azout konfizion, pa azout nanye. E nou'nn reponn, nou'nn dir ki nou dakor, nou'nn avoye Ashok, nou dakor tou seki inn mete ladan. Pena tike. Ankor enn fwa, kamarad. Li kler lor lozman sosio, li kler ki sak gouvernman ki'nn vini, ek sa gouvernman la osi, enn ti zafer ki kapav, inn bien kouyounn dimoun. Mo dir li plizier fwa, ena fwa dimoun pa realize. Rama ena absoliman rezon. Kone sa bann Moris zordi, nou fek tande la, right? Inn vann enn vila 625 milion roupi kot Trou d'Eau Douce, Saint-Jérôme. Belmar laba, wi, wi. E enn deziem lagazet inn anonse ki lor lalis, right? Alor, Moris zordi, Le pli gro sekter lekonomi zordi, se le sekter fonsie. Right? E li enn lekonomi ki pe al fonsie rantie. Se sa ki pe deroule la. Fonsie, gouvernman inn deside, diferan gouvernman, korek, inn deside ki, sa gouvernman la, ki lor enn take lalimier ki met dan sa bann vila la. Exante. Ok? Li exante depi TVA. Enn dimoun ki pe ena lakaz, kan li pe konstrir, li bizin met lalimier. Ou kone konbien li koute pou met lalimier dan lakaz aster? Konbien li koute pou met delo, konbien li met tou bann infrastriktir ki bizin. Li pey tax. Me sa size la, nou anvi li diskite dan eleksion. Alor, Rezistans ek Alternativ, gete, mo explik li bien. Nou, nou propoz enn diskision, enn konverzans lor baz bann sanzman konstitisionel. Nou pe azout, pou 1er me, aster la, bann demann pou bann travayer. Samdi, ena bann lorganizasion ekolozis pe zwenn pou formil bann demann lor drwa de lanatir, et cetera. Nou pe soutenir sa linisiativ la. Aster la, nou ena pou gete ki kantite konverzans ena lor sa bann size la. Si ena konverzans ki kapav devlope, be tanmie, maximum dimoun, maximum lorganizasion ki ansam kapav ale. Les mo dir ou enn zafer, mo donn ou enn primer, ok? Savedir, yer, Navin Ramgoolam inn sonn mwa. Korek? Right, linn sonn mwa, linn dir, eski li kapav, Rezistans, eski zot kapav, linn koz ek Paul Bérenger, eski li kapav zwenn ek Rezistans? Rezistans inn zwenn yer tanto, nou dir, korek, nou pou zwenn. Pena problem, nou pou enn diskision, nou propoz li, nou, gramatin, nou avoy li enn mesaz WhatsApp, hein. Ok, nou avoy li enn mesaz WhatsApp, apre ki nou reynion, nou zwenn yer, pou nou dir nou enn plas, enn ler, ek sa, si li konvenab, nou pou dir korek, si li pa konvenab, nou pou propoz enn lot, ok? Se le mem sistem ki nou fer kan nou zwenn. Non, me sa bann zafer la, pou fer la, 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 tre vit. Nou pa kone. Parski nou, le prinsip de rankont. Mo sey, kwa, pa spekile, me sa bann diskision la, kapav li pou an vi di 1er me? Se pa lazanda. Dimwin bann revandikasion 1er me, posibleman. Non, revandikasion 1er me, wi, pa zis revandikasion. Nou ena, mo dir, nou diskit lor fon. Konstitision, right? Program travayer, seki nou pe diskite ar Rama, ar Linion Moris ek nou bann kamarad, ok? Sa nou pou al diskite. Korek? Nou pa pou al diskit enn lot zafer. La, kouma mo dir ou, lor lekolozi, ena bann kamarad pe travay. Nou pa pou al diskit tiket. Non, me tiket enn konsekans de enn konverzans lor program. Ok? Li pa prioriter pou ou. Non, li enn konsekans. Fode enn agreement. Li bizin swiv natirel. Si, hein, natirel, li bizin. Wi, lerla, sa se, nou apel sa modalite. Right? Kouma nou pou pous program la. Aster si lopozision parlmanter, MMM, travay. Nou, kiksoz bien inportan la. Savedir ki Rezistans, potansielman, li pa dir non a fer parti de lalians. Bon, mo gagn linpresion ki lafam media mal konpran. Nou fini dir, nou an faver enn fron initer parlmanter, extra-parlmanter. Ok? Alor, ek nou, nou anvi ki nou pa'nn sanz nou azanda, nou azanda ankor parey. Si nou pe zwenn enn diskision avek Parti Travayis ek MMM, li pou enn diskision, le mem diskision ki nou pe koze. Aster si ena konverzans, nou, nou swete ki tou bann lezot lafors extra-parlmanter ki ena mem konverzans, nou konverze nou tou. Parski konpran sa, eleksion. Ou fer enn apel a Rama notaman la? Non, me nou pena problem ek Rama, nou korek, nou deza fini, kouma dir, ena boukou konverzans, ok? Me lobzektif prosenn eleksion zeneral, li enn lobzektif partikilie. Li enn lobzektif, e li ena enn doub lobzektif ladan. Setadir, nou bizin sanz sa gouvernman la. Korek? Ena bann rezon. Sa li lapriorite de priorite. Non, nou bizin fer li an mem tan. Ok? Setadir, nou bizin sanz gouvernman e poz le jalon de enn nouvo sistem, enn tranzision ki Moris, enn tranzision ki pou, get sa, get, Rama mansionn taler la, sa amannman ki'nn fer an 1982. Se enn tre, tre bon amannman, sa. Parski sa amannman la ve dir ki nou pa kapav ranvway eleksion zeneral. Nou pa kapav zordi mem sanz seksion 1 konstitision. Bon, kapav teknikman, si nou sanz seksion 47 dan konstitision. Right? Me an prinsip, dan so filozofi, ou pa kapav sanz li si ou pa fer enn referendum ki gagn trwa kar, 75 poursan. 75 poursan konsantman, ek si kan fini gagn konsantman la, 100 poursan. Ou gagn 100 poursan Lasanble Nasional. Wi. Me sa kalite amannman la ki nou pe rod. Sa amannman la kapav vinn protez nou de bann otokrat e bann diktater ki nou gagn se dernie tan, kapav pa ti pou ena eleksion, get eleksion minisipal inn ranvwaye. Dakor? Alor, nou pe rod sa kalite zafer la, wi, sa ki nou pe rode. E nou pa pe dir kiksoz ki, nou pe dir kiksoz ki lepep pe anvi trouv bann sanzman. Li anvi trouv rezim la sanze, wi, me li anvi kone eski, wi, pa zis sanze pou sanze. Sanze pou tir sa la, pou met lot la, me nou pa le sa. Lepep pa le sa. Se enn sanzman sistem ki nou bizin, wi, nou pa pou kapav sanze toutswit, me omwin nou ena enn program, nou ena bann langazman ki pran, ala lamannman konstitisionel nimero 1 ki nou anvi fer, ala lamannman konstitisionel nimero 2, ala program travayer, ala program lekolozi ki nou pou fer dan tel lespas, tel lespas, ala petet bann lezot mezir sosio-ekonomik ki nou pou pran, sa ki nou pe rode. E sa, mo ena, pou mwa dir, nou Rezistans, nou pou koz ek tou bann kamarad. Seki ena plis lekout, seki ena plis konverzans, me kan eleksion vini, wi, nou va gete ki pou fer. Wi. Nou pas laparol a Rama Valayden aprezan. Avan ki nou vinn lor seki Ashok Subron pe dir ki li swete ki tou bann parti lopozision zot rezwenn, zot form enn sel blok pou al lager sa eleksion la. Mo osi vinn lor le gouvernman. Le gouvernman osi, le parti o pouvwar osi inpopiler swa-t-il, me tou sa bann divizion ki ena dan lopozision la, li pa malgre tou donn li enn tigit lafors, li zwe dan so faver, dan faver MSM, Rama Valayden? Ou kone, mwa, mo trouv seki mo pe kontign fer letour, e mo pe zwenn dimoun, e mo ena lasans ki mo gagn relasion avek bann dimoun, interaksion inpe pli fasil. Wi. Depar kouma mo ete, mo kontan al koz ar dimoun. Me mwa, mo trouv MSM fini flash mwa. Sa koze ki pou dir non, danze MSM la, se pou fer enn epouvantay pou gard sistem la parey. Bann gardien sistem tre, tre for. Ena sistem la, ena bann dimoun ki gardien sistem la. Donk, ou pe dir, pe met sa dan latet dimoun pou ki, si pa li, lot la. Me samem, lerla pou ena mem zafer. Parski ou trouve sa bann zafer ki dir la. Zot kapav dir, kan ou ekout Ashok koze, ou santi ki ena non selman konviksion, lonetete, sinserite. Wi. Me tandis, wi, tandis ki lot kote, kan mo zwenn zot, zot kapav dir nou, wi, lor partou. Me selman nanye pa pou fer. Donk, preferab ou al enn eleksion, ou explik dimoun, ou sanz lazanda dan latet tou dimoun, ki ou al avek bann dimoun ki kouyonn tou dimoun, kouyonn nou osi ansam, e lan dernie pa fer. Seki mo konpran ou, pe koz MSM inn flash dan latet dimoun, dan latet sa se fe, me si sa analiz la, li avere, Rama Valayden, savedir pou ou, eleksion pou zwe ant bann diferan blok dan lopozision. Diferan blok lopozision ki vinn otour enn program pou sanz sistem, me enn program kler, linpid, ki kapav fer pedagozi lepep. Dimoun, le 1er me, ou kone ki pou ena zis la, pou ena zis palab. Le 1er me, enn pou dir lor Xavier, sa fwa la kapav pou boukou lor Xavier, e lot kote boukou lor Jugnauth, e Jugnauth pou vinn lor kofor avek bann nouvel informasion, swadizan li ena. Wi. Donk, sa pou vini. Personn fini anonse. Wi, fini dir. Zot tou inn bliye Kistnen, zot tou inn bliye Moniarak, zot tou inn bliye Kanakiah, zot tou inn bliye Marcelin Humbert, et cetera. Parski sa laliny rouz ki nou ti koze la. Se parski zot touy dimoun. Nou fini bliye net lor demokrasi, nou fini bliye lor kouma pe servi Safe City, kamera, ki apre pa gagn okenn zimaz. Donk, si nou pa met nou bien kler otour bann program, li pou difisil. E kan mo dir bien kler, lor enn program, pa kapav dir radikal, sa enn program tro bazik sa. Wi. E ofe sa program bazik, parski nou, la nou pe koze. Nou pe koz lor 40 er la, nou pe koz al par deryer, kouma pa fer nanye. Wi. Kan nou koz sistem elektoral, nou pe trouve kouma nou an retar lor tou pei. Kan nou koz reprezantasion fam dan parlman, nou trouve ki nou preske dernie dan Lafrik. Wi. Tousala amenn nou pou dir ki si pena langazman bann kamarad otour de tou sa bann tem la, langazman bann parti politik otour enn zafer, enn lakor kler, net ki pou fer li, e osi so laps de tan. Exak. Parski sinon, kone ki pou arive, premie semenn, deziem semenn, apre tase sa. Wi, wi, wi. Get Nita Deerpalsing, li ti enn dan bann kamarad ki ti pe poz kestion souvan lor demokratizasion lekonomi. Wi. Ti met enn komite lor demokratizasion lekonomi ki ti prezide a enn moman done par Said Hossen. Bann kamarad, koriz mwa si nou fer erer. Non, exak. Me apre, Zot zwe lor la, nou get lor Truth and Justice Commission. Mo kapav donn enn ta lexanp ki li roule, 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 li roule mem. Wi. Ou kone, ler ti dir pou amenn equal opportunity. Equal opportunity, Act ki'nn amene, EOA, anfet bizin amene par enn Premie Minis sa. Wi. Ou kone kifer mwa ki'nn amenn sa? Pa parski bann-la inn anvi fer mwa enn faver, lwin de la. Se parski ena divizion baze lor kominal alinteryer kabine. Wi. Donk, ki pe al fer? Kouma dir, bizin pena. E enn Equal Opportunity Act ki'nn amene la, samem ki'nn amene, ki mo'nn amene la. Enn equal opportunity diluted sa. Diluted sa, pa enn equal opportunity, equal opportunity sa. Freedom of... Inn bizin fer boukou konsesion. Bizin fer boukou konsesion. Boukou konsesion inn bizin fer. Dan tou domenn, me se sa ki mwa, mo dir bann kamarad, mo pa interese pou form parti bann alians ou mezalians. Me ki ou pe apel linion sakre alor? Linion sakre, se bann kamarad lor tou sa bann program la. Ki ou pe propoze? Mwa, mo propoze, kler, seki nou fek koze, ler nou met enn diferan. Nou pena okenn dezagreman lor seki nou koze lor sanzman konstitision. Pena. Deziem, nou pena dezagreman lor la. Trwaziem, donk, ou pe dir inposib avek lopozision tradisionel? Mo dir inposib parski zot mindset diferan. Me Ashok Subron, li, li... Non, Ashok Subron pe... Selman ou dakor lor bann lide avek... Lor lide nou dakor, me selman lor stratezi, non, mwa, mo swet, non, zis sa, Ashok pe anvi donn... Stratezi elektoral, politik pou al dan eleksion ki ou pa lor mem longer donn. Non, pa mem longer donn, enn mo for. Ashok, mo... Non, parski Ashok Subron, li, li pe dir ki li dakor al avek lopozision tradisionel, me batir otour d'enn program, lerla, tiket vinn enn konsekans de sela. Non, les mo dir ou seki pou arive la. Seki pou arive avek lopozision parlimanter, se zis tou stratezi an fonksion eleksion. Ou pa kapav koz stratezi, mo fer amenn tou dimoun ansam, e apre mo dir ou, sa nou met enn lekip pou koz program. Li pa pou marse. Wi. Lerla ou ena program gouvernmantal, apre sa ou ena diskour prezidansiel. Le diskour prezidansiel, ena fwa pa reflet ki'nn diskite dan, ki ou ena vizavi lepep. E ki pou fer ki dan manifes elektoral, program gouvernmantal, bizin dir ki sa pou form parti preske in toto, zis lor letan petet, lor laps, kouma, kan pou fer kwa, dan presidential speech ki pou fer. Wi. E donk, si pena tou sa la, difisil, tre difisil. Me Ashok Subron inn dir ki Rezistans ek Linion Moris, zot inn zwenn a plizier repriz, ek se sa mem parti ki zot inn zwenn le plis. Me zot inn diskit de kwa? E eski enn alians... Non, me sa bann kestion, eski enn alians, non, mo demann li kler, parski nou pe al ver enn eleksion zeneral. Eski enn, ou pe koz linion sakre, ou pe koz linite lopozision, eski nou riske, parski zot pa pou res asize, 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 zis koze, si zot pa trouve zot pa kapav travay ansam. Me eski li posib ki nou trouv zot al dan enn lalians ansam? Aster nou pa kone, Rezistans inn dir li pou poz kandida, me nou kone ki problem ena lor deklarasion apartenans etnik. Rezistans, nou pe swet enn rasanbleman, parski pei la inn bloke la. Sosiete la inn bloke, korek? E ki ena bann deriv ki si nou pa aret zot, li kapav inpakte lor, get mo donn enn lexanp. Sa kantite dimoun ki pe kit pei la, la. Wi. Ok? Li enorm, li kapav pli gran lexod ki nou gagne depi lindepandans. Wi, wi, definitivman, wi. Ek nou pe gagn seki nou, nou pe apel, par exanp, mo pe donn sa kouma enn lexanp, se enn form de gentrification circulaire. Wi. Setadir, ou ena bann dimoun, de risar, milioner ki pe vinn Moris, right, ki pe settle isi, settlers, bann new settlers. Nou ena bann travayer ki souvan maltrete ek explwate. Pe kit pei. Non, etranze ki pe vinn isi an mem tan. Sa se, ena pe vini, ris e explwate. Kouma nou bann gran fami ki vinn isi dan Moris. Sa enn kote. E nou pe gagn an mem tan bann Morisien ki pe kit pei pe ale. Le fenomenn kit pei pe ale, li ti, a enn moman done, oparavan, afekte prinsipalman bann middle class. Wi. La non, li anba. Ok, mo kapav dir ou ke dan bann sekter ki mo ete, dan bann plas ki mo reste, konbien dimoun pe ale. Ok? E sa, ki vedir sa? Li vedir enn displacement, sa vedir ou pe deplas enn popilasion lokal ek enn lot pe ranplas li. Ok, sa ki apel gentrification. Ok, dan plizier pei o mond, inn gagn sa fenomenn, kot kan ou pous ver sa devlopman, sa form lekonomi baze lor fonsie, ok, anexe ar li ena rantie, right? E ou gagn sa displacement la. Nou pa pou rekonet Moris dan 25 ek 50 an. Petet avan mem. Petet avan mem. Right? Ou al lor lakot lwes, ou fini trouve ki'nn arive laba. Korek? Right? Ou koumans al dan les, ou pe trouve ki pe arive. Right? Alor, ek sa desizion ki gouvernman pran la, inn fek pran lane dernier, dan bidze, pou permet ninport ki etranze ki ena enn residence permit, li kapav aste ninport kot sa aste la. Kot li anvi. Me ou kone ki vedir sa? Li vedir sa enn kout la ki pri later dan Moris pou vinn enn nivo ki li kazi inposib pou enn dimoun dan middle class ek desann. Hong Kong. Aste later, marye, fond enn fami, aste later, ranz lakaz, e okip so bann zanfan, inposib, li pou pey det ziska 65 an, pa pou ase. Mem an plis. Ok? Non, e sa, se enn desant aux enfers planifié, sa. Oui, non, mais c'est le projet, c'est la vision des riches capitalistes mauriciens, ki bann parti politik epouze. Kapitalis global la, hein. Non, zis pou azoute lor la. Tou sa, nou pran zis Lerop pou lemoman. Nou pran Lerop, nou pran inpe le Kanada, me Lerop pou atir nou bann dimoun la. Parski Lerop pe al dan enn sosiete, pena, kan ou get mem an Frans, pena enn baz indistriel. Wi. Me donk, sa bann dimoun la pou al laba, ki li pou fer li, koumsa mo fek dir ki li pou vinn inpe, bien vit li pou vini. E donk, tou sa la, fer nou fer per, kot fer per, kot pe arive. E nou bizin kapav explik dimoun. Eski ou'nn trouv, ou'nn tann tou sa la, ou swiv politik tre, tre bien, e de par ou fonksion e osi par ou volonte de swiv, eski ou'nn trouv sa, bann la inn amenn sa dan bann deba? Non. E mwa, se sa ki fer mwa dir bann kamarad, li inportan ki nou travay lor la, e get bien, nou pa pe travay an term dimoun, nou. Nou pe koz an term program. Si enn dimoun kapav pa ti dakor avek li, li lor la, li dakor lor program la, pena problem. Pena problem, nou va zwenn lor la, lor anvironnman. Seki bizin zwenn tou kamarad, tou bann kamarad ekolozis ki donn koudme dan bann konba a diferan fason. Diferan fason, ena kamarad amenn koudme. Alor, zis pou mo konplet sa bout la, Ramak Mervyn, savedir nou dan enn period desiziv, tant sur le plan institutionnel, la crise institutionnelle, le système est en crise, e li pe al, pei Moris pe al dan enn direksion ki nou pa pou kapav rekonet li. Lerla, ki nou fer? Rezistans, nou panse le minimum ki kapav fer aster la, se pou sanz sistem, pou donn pouvwar lepep, pou donn pouvwar nou bann zanfan, nou bann tizanfan, right? Pou defann pei la kan nou pa pou la ek sa deriv ki pe vini la. Korek? Pou donn zot pouvwar. Right? Se minimum ki nou kapav fer. Se pou donn zot pouvwar pou defann pei la, pou defann zot later e pou defann lanatir e labita dan lekel zot viv. Se sa sousi prinsipal Rezistans. Me pou kapav fer tou seki zot pe dir la, mo ti reprann enn pwin. Le problem ki nou ena zordi, enn problem. Anfin, se pou sa ki nou dan, mo ti apel sa, ki nou dan enn sik long ki pe termine. Savedir, depi lindepandans ziska aster la, nou dan enn sik long ki pe al termine, e nou dan enn sik kour kot enn rezim o pouvwar pe al fer so, li terminn so deziem manda, 10 an. E nou dan enn sitiasion ase rar, ena sa kalite sitiasion, kot nou ena enn gouvernman ki pe gouvern pei, depi zour ki li gouvern pei, li ena zis 37 poursan soutien popiler de votan. Depi zour ki eleksion vini, mo ankor rapel, mo ti lor program L'Express, alepok avek Axel Chenet, mo ti pe dir ki, bann premie dimoun ki dir sa, an plas letan rezilta eleksion pe proklame, pou dir, be, nou ena enn problem, parski ena enn gouvernman ki pe isi de zirn la, me ki li ena mazorite parlimanter, li pou form gouvernman, me li pena lezitimite de zirn an term demokratik, dan lesans ki zis 37 poursan dimoun. Mo rapel enn kikenn laba, mo mansionn so nom. Li dir mwa, non, me nou pa kapav dir sa, et cetera. Me se laverite, right? Ek gouvernman la, li, kan eleksion la pe fer, li gagn 37 poursan votan e li ena 28 poursan de nonb elekter ki existe. Right? Si nou pran latotalite. Donk, li ti enn gouvernman minoriter, depi zour ki li'nn eli. Korek? A tou kont fe, zenerezman, nou kapav dir aster la ki nou ena enn sitiasion kot dan pei ena apepre, mo pou met li 30 dimoun lor 100 ki kapav pou retrouv li dan rezim o pouvwar. Ok? Li pa lwin de seki konsta ki Ramassi pe fer. Ok? Ou ena 70 dimoun, poursan dimoun, 70 lor 100, ki pa retrouv ou. Wi. Me le problem partikilie ki nou ena, korek, se ki sa 70 poursan la pa pou sifi pou li zis, 70 la pa pou res 70 li. Fode ki ena enn kristalizasion de se 70 poursan la pou nou kapav lerla bat sa, kouma dir, lamazorite, mo apel li koumsa, lamazorite de trwa kar Lasanble Nasional, li existe li. Li la li. Il suffit d'organize pou pran li. Ok? Me enn three cornered fight, la kot nou ena enn problem, pa problem, enn kestion d'analiz, d'apresiasion, enn lalit a trwa riske prodwir enn mem problem ki'nn prodwir an 2019. Se sa nou sousi, hein, si ou anvi konn li, li enn sousi genuine. Non, me la kapav ena kat tou la. Wi, nou koumans ek sa, right? Kapav, me nou kapav ena enn eleksion a trwa, hein, ki kot ena trwa blok ki ena sifizaman, kapav devlop lankaz elektoral. Sa ve dir, si sa nou frayer. Sa mem, ou pran enn vot sanksion kont le gouvernman. Me sa bann vot la divize. Li zwe dan so faver, non? Sa mem ki, sa, la kot, kouma dir, ena enn kestion d'apresiasion, dan sa de lobzektif la, toulede pou nou, li egal. Sa mem ou pe dir bizin linite. Sanz gouvernman e sanz sistem, me nou dan enn moman partikilie kot, kouma dir, nou bizin kapav fer toulede la, sinon nou pou fel. Ou pe konpran? Wi. Sinon, me kouma kapav fer sa, non, me fek dir ou, mwa, dir ou, si program la, si nou fer li, nou al ver lepep, nou explik dimoun, ena pou perdi, ena pou kile ladan. MSM pou kile, pa tou lelektora li res lor la. Li pou kile parski ena dimoun pa kapav lor koripsion, lor mafia, lor disan. Ena dimoun pa lor program la, dabor zot pa pou le revote. Dezieman, se si nou kapav fer bien. La, li enn kestion pedagozik, mo pe dir nou. Si nou kapav fer bien dan lesans ki fer mo pe dir nou, si nou ena enn program parey, nou bizin kapav fer letour pei, explike pedagozikman kouma li ete. Explike dan langaz sinp ki nou pe, sanzman nou pe le rod amene. Ashok inn koz ar ou, sertin inn koz zis de propozision la. Si ou pran lezot propozision ki koze an term lanvironnman, mem si nou ale mem, par exanp, saler, e mwa, mo pe dir lor saler, viktwar ki nou'nn fer, avoka inn fer enn viktwar. Pou enn fwa, avoka inn organize. Mo ti premie pou lev kont sa. Mo'nn ekrir a Lakour Siprem, e avoka inn dir, apre tro fer so, nou pou travay. Me zordi pou ena li, pou ena li dan diferan klas lekol, pa pou ena. Si nou kapav explik tou sa danze, si nou kapav explik dimoun danze erbisid, pestisid ki pe arive o nivo bann problem kanser, kouma li lie, ler ki nou pe respire, kouma li pou ete, kouma bann dimoun, e laplaz, nou fini perdi laplaz, preske boukou nou laplaz. Si nou pe perdi nou bann zil, si nou pe perdi, pa si, kan nou pe perdi Agalega, lor enn kestion militarizasion, olie nou pou lape, nou pe koumans pran pozision pou enn sistem konfrontasionel ki pe arive. Me, bann kamarad, dimoun pou swazir. Savedir Linion Moris pa pou bouze li. Li pou... Non, bouze ki mo pe dir pa pou bouze. Mo pe dir lor sa plan la, si vinn lor sa plan la, nou pou... Non, an term dalians, mo pe koze la. Parski malgre tou, ou bizin pozisionn ou pou eleksion. Wi. 1000 program ou pou ena. Ou bizin enn lekip deryer ou ki swiv. Lekip, nou pe build lekip. Wi. Nou pe build lekip, nou pe kontign build lekip. Savedir si pa tom lakor avek personn la, Rama Valayden, zot pou al, Linion Moris pou al kouma li ete, tousel eleksion, avek tou so bann partner ki inkli ladan. Pa, mwa, mo pe, ou kone, nou pe kontign koze ek bann kamarad pou fer enn alternativ a sa bann la. Enn alternativ sir e kredib. Parski bann dimoun kone ki avek sertin dimoun pena sime trust zot lor la. Sa trust la inportan, terib, parski sa program la, dizon arive, nou tom enn lakor, kler e net, parski nou, nou pena, nou pou vinn piblik si nou tom enn lakor. Wi. E kan nou tom enn lakor, mo pa trouv kifer nou pa kapav tom enn lakor. E kan nou tom enn lakor, nou bizin kler e net ki nou fer premie, ki nou fer segon, ki nou fer trwaziem. Ashok inn explik enn zafer. Ou dir konstitision. Nou dir, ala seki nou pe propoze lor konstitision. Ala nou pe propoze lor lanvironnman, ala seki, fer le dimoun la kler, kler e net. Lor zafer saler, mo revinn lor la parski bann dimoun la zot lavwa kraze. Mo ti koz sa lor fwa la mo ti la. Ou'nn koz lor transcribers dan Lakour Siprem. Wi. Zot pe plis ki le nonb de 30 personn pe travay dan enn tier seki sa biro la. Pena okenn aerasion. Sima la, par exanp, kouma apele, ceiling, se, wi, wi, wi. Li pe tom lor zot. Ah bon? Zot ena enn, Dan nouvo Lakour Siprem, dan so, la, mo pe koz dan New Courthouse, setadir ki lansien kour kot ena lor sinkiem floor, lakour intermedier. Wi. Transcriber, se mem ki fer lazistis al vit si gagn bann rapor. Wi. Bann madam la pe travay lor bann sez ki pa alaoter bann konvansion pou kapav travay lor computer. Pena, pa'nn donn zot okenn. Zot dir, si nou travay, kapav travay lakaz sa. Pa'nn done. Mo'nn ekrir enn let, mo'nn avoye. E mo'nn al vizit plas la parski pou dimande ki fer enn vizite. Sa enn plas ki mo dir ou, ki ou pou al dir dimoun la? Lapolis pe travay dan bann leta inkrwayab. Bann dimoun dan minister lasante pe travay dan leta inkrwayab. Bann dimoun dan minister kiltir, sa bann, seki nou pe koze la la, e ki fek viv li, e ki pou re ena problem. Donk, si nou al explik dimoun, si, pa si, nou bizin al explik dimoun, e nou al explik dimoun, mwa, mo gagn plis satisfaksion explik dimoun ki nou pe sanze. Kan nou anvi sanz dan lor problem, nou pe dir pou fer kominalis diminie. Parski nou pou gagn kestion, kan ou pe dir ou pe anvi sanz konstitision. Me nou pou resi enn gran travay. 15, 20, 25 poursan, be pou ena enn sanzman, pou ena enn gran sanzman, pou ena ki kapav vini. Sa peryod la, mo dakor ek kamarad Ashok lor enn sik, me le sik, li pou vinn de kote ankor. Donk, koz de kote, mo razout enn kote. Enn sik osi, parski nou krwar dan Moris, dan sa zafer de personalite ki diriz bann parti politik. Wi. Nou pe osi ariv enn fin d'enn sik pou boukou dan bann dit lider istorik ki lamazorite ladan, inn ne zis apre la Segonn Ger Mondial. Bon, non, non, mo pe dir kot zot ete, an term mindset sa, hein, se pa enn kestion laz, mo pa rant ladan, mwa. Wi, wi. Me ena ki res zenn, me mindset, si ena inn gard sa mindset kouma nou ete, nou pran pouvwar, nek dir wi tou dimoun, tou dimoun ki vini, ou dakor avek zot, tandis ki enn vinn ek enn program kominal avek nou ki nou dir li non. Fini out, nou pa pou dakor ek dimoun la. Li pa bizin katakata lor la. Wi. E ena pa ki enn dimoun dir ou koumsa, li bon, seki pe done, pou donn tou sekter prive, seki pe done, li bon koumsa, enn pei la pou devlope. Nou pou dir non. E an pasan, les mo felisit bann kamarad General Taxi Owners Union, se zot ki'nn amenn sa informasion lor vila, konbien pe koute, e zot donn sa enn zournal ki'nn repran. Wi. Se bann la ki'nn amenn sa informasion la. Wi, wi, wi. E zot pe ramas boukou problem, pe rod tir zot lisans kouma sofer taxi. Wi, nou kone kouma sa pe pase laba. Donk, partou sa bann danze la, kamarad, li inportan. Nou sistem ledikasion. Par exanp, mo kone ki bann zafer zot inn fer avek Ashraf Ramdin. Wi, pe fer ankor la. Pa ti pe rod renouvle. Non, non, pa renouvle. Ah, pa renouvle? Inn al devan ziz ansam la. Parski pa pe donn li lisans. Nou kone ki pe deroule. Mo dir lor sistem, nou pa'nn koz ditou lor sistem ledikasion. Lor sistem ledikasion, Me misie Rissol, personelman, pa ti donn li garanti ki so permi pou renouvle? Non, sa bann garanti la, inn gagn lord aster li plat li. Wi. Nou'nn rant enn case la. Me ki li travay, kouma li swagn so fami? Me pa pe kapav travay. So sel travay sa? Li travay, pa pe kapav travay, pa'nn donn li permi. Aster si li roule, li pou gagn problem. Sa kalite dominer la, zot fer ar dimoun? Mo dir ou, dan tou sekter. Lor kote sindika, nou kamarad kapav koz plis ki mwa lor la, me selman mwa, mo pe dir, lor tou sa issue la, pa mwa, mo pe dir Linion Moris, dir, lor tou sa sekter la, si nou pa amenn vre sanzman. E sanzman, ena fwa nou dir sanzman swetab e sanzman realizab. Se pa enn sanzman realizab, sa. Nou pa pe koz lamer a bwar, nou pa pe koz nanye la. Langazman ki pa pou vann nou terin, setadir enn zil, enn parti de lil, avek enn lot pei, san ki pas par enn deba nasional dan parlman. Eski li difisil ki nou pe dir la? Non, definitivman non. Non, mo kone dan 5 minit, me nou koz 1er Me vit, vit, nou fini lor la. Me lemision, li ti akse lor kouma pou fer sa linite de lopozision la, oubien linion sakre la. Li kler ki zot dakor lor boukou bann lide, me selman lor kouma fer sa linite la, ek Rama Valayden, so linion sakre, se zis lor program, ou pe dakor sertenn konsesion o nivo bann, pa konsesion, lor program, non. Lor program, non. Me selman ou pe dir ki ou dakor avek lalians avek lopozision tradisionel, me selman li bizin baze lor program, ek li pou, tiket pou vinn enn konsekans. Enn pozision pragmatik, ok? Setadir ki lopozision parlmanter, kouma li, li sinp. Lopozision parlmanter, kouma li, li riske pa pou gagn eleksion. Korek? Lopozision extra-parlmanter, nou pa ankor konvinki ki li tousel li kapav gagn eleksion. Ok? Alor, se enn pozision pragmatik. Me li bizin enn rol inportan. Non, tre inportan. 2020, 2020, se lane de lopozision extra-parlmanter. 2020, setadir toutswit kouma 2019 finn fini, se lopozision parlmanter, pran depi 11 Zilyet ziska Avengers, pas par Wakasio, me se nou ki'nn fer lopozision popiler. Alor, li normal ki lopozision extra-parlmanter pou ena enn refle elektoral de sa fe reel ki'nn deroule dan sosiete morisienn. Alor, lor la, pena okenn dout lor la, korek? Alor, me mo pe zis explik kot bann apresiasion ete, se enn apresiasion. Me ou pa panse ki MSM, par exanp, li pe bank lor sa divide and continue to rule la? Bien sir, bien sir. Me bizin pa zwe dan so lame, non? Personn, ni Rama, ni nou, ni Linion Moris, mo pa krwar pe zwe dan so lame, me, kouma dir, ki sime pou ariv a sa ki nou pe arive la, ena enn diferans, hein, ena enn diferans, me letan pou ena fwa, letan ki dikte nou, kouma nou pou ale, ki pou arive, ok? La, nou ena 1ye Me, get par exanp, nou ena 1ye Me, mo terminn lor la mem, parski mo bizin al bann travayer transpor, UBIW, aster la. Nou ena 1ye Me, be, Lalians Parti Travayis, mem, li pe rasanble dimoun dan Port Louis, ok? Li posib selon bann diskision ki ou ena avek Dokter Navin Ramgoolam? Non, non, mo pena diskision. Non, ki pou ena rankont, pou ena rankont. Non, li'nn telefone, mo pe redir li kler, mo tann enn lagazet, enn radio inn anons sa taler la, me finalman, li'nn telefone, nou ena boukou respe pou tou bann dimoun, hein, ok? Alor, li'nn telefone, li'nn dir li anvi zwenn Rezistans ek Alternativ, right, pou diskit eleksion zeneral, se seki li'nn dir. E nou'nn amenn li dan nou reinion, nou'nn dir, korek, nou pou diskite, me nou pou diskit exakteman seki mo'nn poz lor latab zordi. Ok? Mo pa pou rerant ladan. Aster la, zot pou ena zot meeting, korek? Korek, sa zot fer zot meeting. MSM pou ena so meeting. Wi, MSM pou ena so meeting. Nou, Rezistans ek Alternativ, ek bann sindika, apepre enn dizenn gro sindika. Nou abitie fer sa, hein, nou abitie fer sa. Lerla nou pe fer lamars ki pe koumanse kot legliz Sin Zan, akote legliz Sin Zan. Right? Dayer, enn ta dimoun pou vinn laba zour la. Se enn plas kot tou dimoun ale. Alor, nou pou koumanse laba 9h30, ok? E nou pou marse lor baz sa 22, 25 revandikasion, sanzman konstitision, bann dimoun ki retrouv zot, ki panse bizin sanz konstitision, mem bann dimoun ki retrouv zot lor sanzman lekolozi, be nou bizin ranforsi, la kot ete la, nou bizin ranforsi lafors deryer sa program la, deryer sa proze la. Pou ki lerla nou fer ki eleksion zeneral fer lor sa bann issues la. Pe inport ki pou arive, nou pa tro kone ki pou arive. Korek? Savedir nou bizin koz sanzman konstitision dan eleksion. Nou bizin koz program travayer dan eleksion. Nou bizin koz lekolozi dan eleksion. Nou bizin koz bann kestion sosio-ekonomik kouma smart cities, lexod ki pe ena dan eleksion. Special gated community. Gated communities. Special in. Right? Nou bizin fer. Alor nou pe apel tou dimoun pou marse pou sa. Nou finn gagn enn linvitasion, enn diskision ek nou bann kamarad Linion Moris, korek? Zot pe fer zot zafer dan zot organizasion dan plas Edouard VII, Rose Hill. Rose Hill. E lane dernier, nou ti avoy enn mesaz, enn fason pou kolabore. Nou avoy enn mesaz. Sa lane la, e nou ti anvi fer enn tigit plis, me bann letan ki pa pe permet. Pa pe permet. Setadir, bann ler pa permet ki nou al enn tigit enn pe plis laba. Oubien bann kamarad la vinn dan manifestasion, me tou dimoun welcome pou vinn, pou marse pou sa, pou sa ki nou fek dir la, pou sa program la. E pou fer sa vinn santral dan eleksion. E pou fors bann parti politik, pe inport kisannla, pou, si ou anvi lekolozi lor azanda, be nou marse pou li. Bann ekolozis invite pou marse. Si nou anvi klas travayer so demann, so 22 revandikasion, 25 revandikasion, nou marse. Si nou anvi ki konstitision vinn sanzman konstitision, tier kominal, met demokrasi partisipativ, be nou marse pou sa. Alor, pli Morisien marse, pli nou pou ena posibilite pou fer eleksion vinn enn evennman pozitif pou lepep Moris. Ok? E rapel, mo dernie mesaz, se ki le 1er me, se pa eleksion. Le 1er me, se le zour revandikasion travayer, dimoun ki travay pou viv. Wi, me travayer pou fer eleksion. Me selman, kan eleksion vini, travayer kouma elekter, lepep kouma elekter, li ki pou desid eleksion. Me nou pa pe desid eleksion le 1er me. E le 1er me, rapel enn zafer, ena 800 000 dimoun dan nou pei, korek, ki travay pou viv. 560 000 ladan, li travay avek enn lanplwayer, enn patron prive oubien piblik. Leres, se dimoun ki travay pou zot mem, ki apepre 800 000. Plis lerla, si nou azout bann dimoun ki fini travay pou nou pei, bann dimoun senior citizen, se dimoun ki travay, ki fasonn sa pei la. Se dimoun ki travay, ki bizin fer so lavwa tande dan sa kanpagn elektoral la. E si neseser, dikte kanpagn elektoral la, pou ki enn fwa omwin lintere lepep li prime dan eleksion, korek? E ki mo panse ki se enn de bann eleksion le pli krisial ki Moris pou gagne depi 1982, dapre mwa, e petet mem depi lindepandans. Lindepandans. Me mo bien kontan mo partaz plato avek Rama, right, dan baz ki nou kontan. Mersi, okontrer. Mersi, ou mem mo oblize ale lakoz, vi ki ou ena sa bann angazman la, ou kapav ale, bokou. Me mo terminn avek Rama Valayden. Mersi, bon kouraz, Rama. Mersi an tou ka bokou, Ashok Subron. Donk, Rama Valayden, par rapor a 1er me, Linion Moris inn swazir enn tipe plis fason de fer tradisionel pou ki li selebre 1er me, nou kone. Me taler la, ou'nn dir ki 1er me, nanye pa pou fer diferaman. Enn pou kritik Duval, lot pou kritik, ena bann serten non ki ou finn dir. Me Linion Moris, a Edouard VII, ki li pe fer diferaman? Non, diferaman, premie, e kouma pou amenn de lavan sa bann revandikasion ki Ashok Subron inn dir la, se ki nou rezwenn ladan, hein, bann propozision. Nou, seki nou pe fer, nou pe fer li vinn lor bann tematik. Li pa pou fer, kouma dir, lor enn kamion, ou pe nek sinpleman kritik ou kamarad. Nou ena bann propozision kouma pou sanz nou pei, kouma pou sanz konstitision, kouma pou la deklarasion pou travay enn nouvo deklarasion, kouma pou ete o nivo ledikasion, kouma pou sanz zidisier e kouma pou sanz fonksionnman mem le kabine. Donk, li pou diferan dan nou manier fer. Dan lapros. Lapros. Deziem, ena, ou kone osi ki sa zour la, nou pou osi selebre lape dan lemond. Nou pou selebre lape, pou ena bann balon ki pou lanse, balon blan, lape dan lemond, ena enn danze terib. Ou imazinn ou si ou lir Jerusalem Post, ouswa ou lir zournal Haaretz, de zournal an Izrael, ena dimoun pe dimann dan kabine izraelien, Netanyahu, pe dimann ki nuke Iran. Nou ena sa gro danze la. Ou imazinn ou, enn kout, ou kapav trouv pri petrol e lezot double, triple, seki ou arive ki nou pa kapav kone ki ete. E lot kote, nou kone ena problem Ikrenn, eski Larisi rant dan sa problem la, si arive, ariv sa, ki Hezbollah pou fer, lepep, lot kote, li sou enn, malgre nou dir li pa koumsa, pou ena enn lager petet ki tou dimoun pa le ditou, enn lager mondial lor baz relizion, kan Loksidan rantre. Donk, ena bann danze extraordiner, drwa bann travayer etranze a Moris. Ou kone ki dan dimans, kan bann dimoun la fini travay, pe fer lake kot tou labank, pou kapav zot larzan ou avoy zot larzan. Eski li posib an 2024 dan Moris, kan ou ena tou sa sistem la, ou trouv bann travayer pe et trete dan zot dortwar, tousala imin? Donk, tou sa problem la, nou pou bien met li, me nou kontan, nou, nou pe zet baz. Mwa, mo kontan ki bann kamarad al zwenn bann dimoun la, parski mwa, mo kone, mo kone o fon mwa mem, sinserman, ki bann bon bater lakol sa. Bon, sa res a vwar, me sa lemision la ti bien anrisisan an tou ka. Mersi boukou, Rama Valayden. Nou gete ki bann devlopman ena sur lesikie politik par rapor osi a Linion Moris. Me ou ti pe dir mwa o debi de lemision ki par rapor a reanrezistreman SIM card, ou ena enn mesaz pou pase, wi. Reanrezistreman SIM card, ou kouma ou kone ki ena enn case, mo kamarad avoka, se touzour mo bon kamarad dan Avengers, Sanjeev Teeluckdharry, wi. Ena mo case mem, e ena case ansam, wi. Me sa mo pa tro krwar bann la mwa, hein, parski zot kapav, lakour pa donn okenn zizman sa. Se statu quo. Statu quo. Le statu quo la ve dir sa isi nou pa pe konpran, si pa li dir pena drwa al de lavan avek reanrezistreman, oubien ou pa pou gagn drwa ziska 13 me dezaktiv bann SIM card la. Me pou koumans ena, mo'nn aprann ki o nivo AG's Office, parski mo ena kontak, ki zot pou al out ke sa. Out ke sa. Se pou sa, ler nou gagn linformasion la, ki les mo montre sa nou bon kamarad ki pe fer. Ou kapav montre li dan kamera la, laba. Mo montre dan Linion Moris, pe dir non a reanrezistreman. Nou pe kole apartir demin atraver pei pou redonn dimoun enn boost, pou bann dimoun kone ki inportan ki nou gard presion lor gouvernman. E si ena, kouma kamarad Igor Tanyan abitie dir, si ena enn index de popilarite pou get gouvernman, kot li apel sa enn dezobeisans sivil, ki mo bien kontan sa term la, me ou'nn trouve poursantaz dimoun ki pa pe anrezistre. Wi. E poursantaz kot inn anrezistre inn ogmante kan bann konpagni inn dir ou al anrezistre SIM card ki zot inn donn ou pou travay. Me bann dimoun o nivo personel, li ankor tre, tre ba, li montre lapopilarite de SMM, MSM. Me se enn kestion. Partou kot ou pase, ou ena rezon. Dimoun demann ou, be, ki pou fer? SIM la ki pou fer? Mo dir, be, twa ki to pou fer? Dir, be, nou pe atann zizman lakour, lerla nou gete. Me omwin, ziska sa stad la, zot pe reziste. Me ou bizin. Ena dimoun dir, si pou oblize akoz biznes, pou oblize fer li, me zot pa ankor fer li. Wi, se osi bizin mazine, se gras a Linion Moris ki Lakour Siprem mem inn ekout bann case kan zot an konze, dan lemwa avril. E ou kone enn propozision. Non, sa case, me dir ekoute dan avril. Se enn propozision ki zot fer. Enn propozision, nou fer pa zis propozision, nou ekrir. Nou ekrir, nou dir, pa fer li vinn akademik. Li inportan sa, pa fer li vinn akademik. E nou pe dir osi ki dan nou propozision pou, dan sanzman zidisier, bann konze 3 mwa la, bann ziz va travay kat fwa par semenn, me selman pa pou ena konze Lakour Siprem. Zot va travay toulelong lane, savedir zot gagn, li retourn zot, pa pe ras nanye. Me selman Lakour Siprem all year, all round. Ou imazinn ou sef, nou kapav apel Chief Minister of New Delhi, mo reve ki enn zour, kan nou ena bann problem parey, tanto Lakour Siprem bizin. E bizin pa arete 2 er edmi, 3 er edmi, zordi nou depas tousala. Donk, sa pou enn lot deba sirman, kan pou koz la. Bann gran reform o nivo zidisier, o nivo zidisier, nou va gagn sans, parski se sa ki vre deba. E lerla mo ansien Attorney General, ou pe prezant enn program o nivo Linion Moris, ki fer pa ou vinn diskit bann pwin ki ena dan zot program. Ek lezot. E lot kote, mo dir ou, enn lot program ki selman nou pa pou le lans li avan le 1er me, enn zafer ki mo fer personelman, mo montre ou. Ou konstitision an kreol. Mo tarde pou prezant, pou fer li, parski dimoun ki fer, se Rex Stephen ki ti fer premie prefas. Rex, malerezman, inn mor. Deziem dimoun ki fer prefas la, se bien, avan nou koze mem bann zafer, se nou kamarad Ashok Soubron. Donk, se ki nou pou gagn sans, ler lans li, bizin get azansman avek tou bann kamarad ki lib, parski nou anvi lans li anmemtan, li non selman lor lakonstitision, non selman lor ou drwa konstitisionel, lor striktir ki bizin pou diskit enn konstitision, kouma sanz enn konstitision, e katriemman, se osi lalang kreol ki so rol pou ete dan parlman. E donk, zordi nou pa'nn gagn sans rant lor Lasanble Nasional pou trouv enn speaker ki pou mwa li fer laont a Moris e kan pe kritik bann dimoun, me selman ki nou pe propoze, li inportan kone ki nou pe propoze. Pou ki nou pa regagn Nou pa regagn li koumsa, kouma li kapav sorti, eski li pou sorti ankor de laklas politik? Mo dir klas politik, bann dimoun ki partizan dan zot latet. Ouswa nou bizin trouv enn lot formil konpletman bien a la morisienn. Pourquoi Sooroojdev Phokeer, dan lapartizanri, li depas sa kad partizan du MSM. Li kareman enn azan de Pravind Jugnauth o parlman. Wi, kareman. E donk, ki nou fer? Me selman, li donn nou loportinite dan tou problem, loportinite pou nou depase, pou nou amenn enn propozision. Pou montre ki bann lakinn ena dan sistem la, lerla ou anpes sa. E lerla nou met enn lot dimoun net, eski nou pran enn dimoun ki ariv de enn senior puisne judge, ki kite, ki vinn fer so travay, ki vinn fer sa travay la, parski anmemtan, li pou ena, li pa responsab vizavi nou, li pou responsab vizavi limem, vizavi so konsians. Parski pa bliye ki le speaker, le prezidan de la Repiblik e le premie minis, si ou get enn tab dot, savedir kan ou fer enn banke deta, se sa trwa la ki la la. Wi, wi. Me li pa posib ki nou fer sa sistem la. E lor propozision, par exanp, mo donn ou enn lot propozision, amann lakonstitision pou eliminn vis-prezidan, pena sime ou trouv bann parti tradisionel pou aksepte sa, parski zot dan lozik kominal. Donk, ena enn pake zafer ki bizin vinn lor la. Mo donn enn lot ti propozision. Donk, kisannla pou gagn ki pos, wi. Lerla zot fer li, X pou gagn sa, lot la pou gagn sa. Mo dir ou enn lot zafer sinp, ou kone. E ki kominote? Wi, non, sa mem zot lozik la. Eski ou kone ki, enn zafer sinp ki dimoun pa realize. Ou rant dan tou stasion lapolis, ou rant dan prizon, ou rant dan lopital, ou rant dan tou biro gouvernman, partou atraver pei, paraetatik tou, ou ena enn foto le prezidan de la Repiblik e Pravind Jugnauth. Li kout 12 milion. Hein? 12 milion roupi. Ki zafer? Bann foto la ki zot kad pou mete. Dan tou? Be wi, kouma li gagn problem, met enn lot, avoy enn lot, 12 milion roupi. Sa bann foto la? Sa bann foto la, 12 milion. Me bien sir, mo sir, koz sa, me sa mo pe dir li la. Sa isi nou kontra, non? Non, pe tou lor kontra dan pei la. Tou lor kontra. Ek seki mo pe dir, eski an 2024 zordi, bizin met foto dimoun? Inkrwayab. Ou konpran mwa la? Wi. Ena, ou trouve, se pou sa ki ena mem. Prefer ti ranz meyer stasion lapolis, donn bann polisie la pou travay, ki met foto Premie Minis, prezidan, non? Premie Minis, mwa, pou rakont ou enn joke ki enn dimoun ki, ben, enn dokter, inn dir mwa ki enn dimoun prezime det fou, inn fer Brown Sequard. Hein? Ou konpran? Wi. Me li pou tro, petet bann dimoun pou dir mwa pa sa. Donk, lapropozision kamarad Mervyn e bann kamarad dan Rezistans ki nou zwenn, kan lefwa nou zwenn ankor 3 er tan edmi nou koze, e 3 er tan edmi, dernie rankont ki nou finn gagne, pou ena lot rankont, me kan ou sorti la, ou kontan. Wi. Mo'nn anrisi par lexperyans bann kamarad dan Rezistans e Alternativ, e vice versa, nou tou kontan reynion ki nou gagne, parski an term sibstans. Wi, wi. An term sibstans, e nou pa'nn koz personn dot e lezot. E donk, mo ena telman de soz a donn dimoun, a informe, nou ase bien informe parski dimoun kone nou ouver vizavi zot. Nou kone ki Linion Moris inn fini anonse ki zot pou fer partaz pos premie ministeryel, donk ou ek Nando Bodha. Normalman, dan zot plan, kisannla pou avan? Nando Bodha, parski mo pa interese avek sa, mwa. Wi. Mwa, mo pa interese. Aksepte si ou pa interese? Non, mo interese parski pou bizin ena bann kamarad dir mwa, to bizin kapav rasanble plis dimoun ankor. Savedir, ou kone, mwa ki inn ede, tou kamarad kone ki amenn tou kamarad ansam, se mwa mem ki inn amenn tou kamarad pou nou ariv kot nou ete. Ou konvinki sa formil la kapav, Non, tou formil, si ena sanzman konstitisyon. Konvink lapopilasion? Konvink lapopilasion, se omwin dimoun kone ki nou pa bloke avek bann ekwasion. Parski Bodha ena enn pase MSM, ki lour a porte. Le pase MSM. Ou pa santi li lour pou sarye li? Non, mwa ki fer, hein, parski ou bizin imazine le 30 zanvie, a Quatre Bornes, kan mo ti fer lapel a bann Collendavelloo e ot pou kit sa gouvernman la, ena disan dan zot lame, kamarad Bodha inn kite. Wi. Enn. Deziem, ler kamarad Bodha dir, zot tou tann dir, Jugnauth dir pou ena, so pou ena case lor li, me ziska zordi pena okenn case. Ou konpran? Me lour a porte, si kikenn inn koste avek enn kikenn, petet li pou lour a porte. Tou dimoun pou lour a porte. Me selman, eski bann kamarad ki ena volonte pou amenn veritab sanzman? Eski sa bann kamarad la ki nou le? Veritab sanzman lor sa bann program la. Kan Nando Bodha, se pa so defans, me Nando Bodha, kan li demisione, li dir, ou sistem la inn kadnase. Non, sa, nou pa fer prose personn la, me ou panse sa formil la, li kapav marse? Mo panse, parski kot nou pe ale, biensir pou ena kritik, hein. Isi, mo dir ou pena kritik, mwa, mo pa enn dimoun ki pou dir pena, kont mwa osi ena kritik. Mo ena enn langazman, ou kone, depi laz 10 an, mo angaze politikman. Donk, mo'nn kree boukou kiksoz, e boukou kiksoz mo'nn ede a fer, e donk mo pou ena kritik kont mwa osi. Me selman, eski otour dan program ki nou pe koze la, sa program la ki merit kritik la? Amwin nou pouri, amwin nou dan ladrog, amwin nou pran larzan, la enn lot kiksoz net. Me si ou pena sa bann issue la, lor enn program, nou kapav rasanble parski Lil Moris enn akwariom. Lil Moris, ou pou trouv li, nou pena enn popilasion extraordiner ki ete. Nou bliye koz diaspora. Louvertir lor diaspora, si enn lot louvertir ki ena. Wi, definitivman, wi. Eski nou pou ena amannman konstitisionel pou dir ki bann dimoun, sitwayin di Commonwealth, nou nepli dan le Commonwealth avek larenn alatet, le sitwayin di Commonwealth pa pou gagn drwa vote dan nou eleksion? Parski li tro fasil. Donk, ou trouve. Me enn zour, dan lesemenn a venir, avek plezir, mo invit ou pou koz lor bann lide ou bann program, seki ou pe propoze, parski la nou koz lor sitiasion politik an zeneral ek 1 Me ki pe aprose. Me se avek plezir ki mo pou invit ou, pou ki ou vinn devlop ou bann lide, seki ou pe propoze a lanasion. Donk, les mo fer enn apel, parski bon, pa krwar avan le 1 Me nou zwenn. Premie, parski li koumans pli boner, mo dimann bann kamarad partisip dan lamars ki bann kamarad Rezistans ek Alternativ pe organize, ki pe sorti kot legliz Sin Zan, pe vinn ziska sant spiritiel kot Ebene. Sa premie. Deziem, mo invit bann kamarad e lezot kamarad lezot parti politik. E mo fek tann madam Miss Jadoo e osi, nou ti enn rankont boner avek Patrick Bellecourt, e kot inn dir ki bann kamarad de An Avan Moris pou prezan fizikman dan miting ki nou organize. Prezan fizikman, sa li enn premie pa ki li korek. E donk, nou, nou pou ena ankor travay pou fer, pou pofinn bann zafer ki nou anvi propoze ansam avek bann lezot kamarad. Donk vwala, mersi boukou Rama Valayden pou prezans lor Libération Maurice zordi. Libération Maurice, aide-moi pou mo libere. Mersi. Ale, mersi. Mersi, très bonne soirée à vous tous. Mersi ou'nn swiv nou depi 17h30. Nou pou retrouv ou de lindi pou enn lot emision. Merci à tous. Mersi, bon week-end tou dimoun.